Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Hơpong điêu kơkuh kơ abih bang met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng. Mông anai ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng, ƀiădah kâo kiăng pơdŏng hiăp brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta djŏp anih anŏk. Wơ̆t čar tơpơngư, wơ̆t hăng čar Kur, čar Thái, wơ̆t čar Finland, čar Canada, čar Mi, kiăng thâo laih tơlơi truh kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta mơ̆ng klăm tơbrui. Tui anŭn met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng, ƀiădah mông anai kâo hmâo mă laih anŭn tơlơi phrâo hiam mơ̆ng gah tơring plei Kom, xã Ia Chiă, huyện Ia Grai, tỉnh Gia Lai. Yua dah anŭn công an ñu hmâo mă laih anŭn iâu gơ̆ nao pơ xã. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, ƀiădah anŭn mơ̆ng hrơi tăm brơi lơ 28 blan 4 thŭn 2022, ƀing công an mơ̆ng tỉnh Gia Lai laih nao pơ huyện Ia Grai, laih anŭn nao hrŏm hơbĭt công an huyện Ia Grai nao pơ xã, laih anŭn wơ̆t công an xã, wơ̆t công an huyện, laih wơ̆t công an tỉnh. Iâu laih anŭn dua čô gah plei Kom, laih xã Ia Chiă, huyện Ia Grai, tỉnh Gia Lai. Laih mơ̆ng mông ñu điều tra anŭn jing ñu tơña, laih yua hơget ƀing ih dŏ đaŏ kơ Ơi Adai. Yua hơget ƀing ih ƀu lui gah Hội Thánh Tin Lành Đêga kơ ƀing ih. Yua hơget ƀing ih ƀu pơdơi. Hlơi ƀing ih hiăp bĭt. Laih anŭn dơ̆ng, pô hlơi ih iâu nao bằng điện thoại. Tŏ tui anŭn met wa ayŏng adơi, ƀing ñu hmâo thu lui điện thoại, laih anŭn ha boh điện thoại iPhone. Laih anŭn dơ̆ng ñu hmâo điều tra, laih mơ̆ng guah truh klăm. Laih anŭn ƀu hmâo brơi ƀơ̆ng huă, laih ƀiădah anŭn ngă hăng lŏm ta, laih tơlơi tơña kơ ñu. Samơ̆ tui anŭn mơ̆n, ƀiădah mông anŭn ñu mă hĭ điện thoại anŭn, laih anŭn dơ̆ng tơña, ñu lĕ pơal anai kơ phung met wa ñu dŏ pơ čar Thái, laih hiăp bĭt, laih anŭn kiăng pơtrŭt, laih phung djuai ania kơ ƀing ta dŏ lăm plei Kom, xã Ia Chiă, Ia Grai, huyện Ia Grai, tỉnh Gia Lai. Laih anŭn yua kơ ƀu lui đaŏ Ơi Adai ôh. Samơ̆ mông anŭn ƀing tha mơ̆n met wa ayŏng adơi, ñu ngă lu mơnuih, laih anŭn ñu mă hĭ điện thoại pô anai, laih anŭn ƀiădah anŭn ƀing gơ̆p mơi iâu glaĭ pơ sang ƀu hmâo mă mă ôh. Yua dah mă điện thoại iPhone anŭn lĕ ñu thu laih ƀing công an tỉnh Gia Lai. Tui anŭn mơ̆n ƀiădah hăng tum tơlơi ƀing ñu ngă sat biă mă met wa ayŏng adơi. Hăng tơlơi anŭn kâo ƀuh lĕ ƀu djơ̆ tơlơi geh gal ƀơi anăp luật, tơlơi anŭn kiaŏ tui anŭn Human Rights Watch anŭn, laih anŭn kiaŏ tui luật nhân quyền, Yuan lĕ luật nhân quyền anŭn. Ƀu djơ̆ tơlơi geh gal met wa ayŏng adơi. Yua hăng tơlơi anŭn mơ̆n ƀiădah ta ƀuh jing sa tơlơi sat biă mă, Yuan klin dŏ ngă nanao tŭ juă ană ƀôn sang kơ ƀing ta djŏp anih anŏk. Laih kiaŏ tui tăm brơi ƀiădah anŭn hăng tơlơi, laih anŭn ñu iâu dua čô anŭn lĕ jing ñu mơ̆ng hrơi anai dơ̆ng. Tŏ tui ƀiădah ka ƀu đŭt ôh. Hiư̆m pă tơlơi ñu tơña kơ ƀing bơ̆n dua anŭn hrơi anai, laih anŭn ñu taih. Hiư̆m pă. Tui anŭn met wa ayŏng adơi ta rơngot hning biă mă. Laih tơdah ta hơdơr glaĭ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Ană ƀôn sang kơ ƀing ta ră anai lu tơlơi tơnap tap, ƀiădah djŏp anih anŏk. Ƀu hmâo sa čô anih anŏk ôh, djŏp anih anŏk. Ñu dŏ hăng tơlơi tŭ juă, ñu dŏ hăng tơlơi rơngot hning, dŏ čang rơmang kơ phung djuai ania kơ ƀing ta. Samơ̆ phung djuai ania kơ ƀing ta hiư̆m pă lĕ. Tơlơi mă bruă ră anai. Čô mă bruă, laih anŭn rơgao hĭ pơrbong, ƀiădah rơgao hĭ anŭn tơlơi tơnap tap ƀuh yơh ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Laih tui anŭn mơ̆n, kâo kiăng laĭ pơtă brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta. Wơ̆t hăng ñŭt ñu ƀing pơdŏ pơmĭn. Sa lĕ đah bơnai, dua lĕ ñu ƀu thâo pơpho, klâo lĕ đah koi mơ̆n ñu ƀu thâo pơpho. Tui anŭn mơ̆n gơ̆p mơi chia sẻ anŭn kênh anŭn YouTube kâo anai nao pơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta. Lĕ Facebook. Samơ̆ ƀing ñu laĭ: Ô, ŏng anăm chia sẻ kơ hội ŏng djai, hội ŏng glaĭ Việt Nam anai, hội ŏng taih djai kơ ŏng anai, ŏng anăm ngă ta tui anŭn, ƀiădah anŭn hội đe, hội đe. Ŏng ƀu thâo pơpho anai lơi wĕ brơi arăng ngă. Tui anŭn, tui anai kâo kiăng laĭ glaĭ kơ ƀing abih bang ƀing ih. Tơdah ƀing ih thâo hluh, anai anŭn, ơi khua kơ kơsar ñu laĭ đưm đă đah hlâo. Kâo ba kơ ană ƀôn sang kâo nao truh čar Mi, kâo ba kơ ană ƀôn sang kâo nao truh pơ čar Prăng, ba ană ƀôn sang kâo truh pơ čar Canada. Samơ̆ ñu ƀu khăp kơ kâo ôh. Ñu kiăng đuaĭ pơdrŏng sah, laih ñu đuaĭ kiăng prăk mah, ñu đuaĭ kiăng kiaŏ tui teh krua, kiaŏ tui sang arăng đôč, ñu wơr bĭt laih ană bruă lŏn čar kơ ƀing ta. Ñu hŏk kơdŏk sar ƀuah ñu, ñu hŏk kơdŏk prăk Mi, prăk Prăng, laih anŭn hŏk kơdŏk gơnam ƀơ̆ng huă lŏm ak oai. Tui anŭn ñu ƀu thâo hluh ta ană ƀôn sang kơ ƀing. Tui hrup anŭn kâo ƀuh ră anai, djơ̆ biă mă yơh. Hăng tum tơlơi ƀing gơp ta laĭ, biă dah anŭn ơi khua Kơk Ksor. Samơ̆ ƀing ih ƀuh mơ̆. Tum ƀing nao đa đa ñu đa rĕč ñu lĕ khăp kơ bruă ană hơkrŭ kơ ƀing ta. Kơ mơ̆ng anŭn huĭ, samơ̆ ñu thâo yua pơčŭt kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta, pơčŭt gơp ta. Ñu laĭ hơpĭn tơ hmâo lŏn čar. Hơpĭn tơ hmâo tơlơi rơngai. Kâo thâo ƀuh ôh lĕ tơlơi rơngai pơ čar dŏ čar Mi anai. Ƀing pơ Mi mă bruă ƀu djơ̆, ƀing pơ Prăng mă bruă ƀu djơ̆, ƀing pơ Phần Lan mă bruă ƀu djơ̆, ƀing pơ Thái mă bruă ƀu djơ̆, ƀôdah ƀing pơ kơnuk kơna mă bruă ƀu djơ̆. Anăm tui ôh. Đêga lĕ ƀlŏr, ƀing mă bruă krŭ ƀlŏr. Samơ̆ kâo laĭ brơi kơ ih tui anai. Ih pô tơdah chia sẻ nao kơ bruă nao kâo pơhiăp anai ih ăt huĭ. Ih huĭ mơ̆ng ai. Samơ̆ hiư̆m pă ih dŏ čang lŏn čar. Ih ƀing ih, jing ih pô ƀing ih ƀlŏr. Ƀing ih đuaĭ răm čar Việt Nam, ƀing ih nao čar Kur, ih anăn mă tŭ mă anăn ơi khua Kơk Ksor. Ih kiăng klaih mơ̆ng ană, ih kiăng klaih mơ̆ng čar Kur, ƀôdah klaih mơ̆ng čar Thái, laih anŭn kiăng biă čar rơngiao. Ƀơ̆ng tơman, ƀơ̆ng pôn lŏn pĭt, laih hơ̆k mơak đĭ teh krua kơ ƀing ih. Laih anŭn hmâo kơ bơnai hiư̆m hĭt. Laih ƀing ih ƀlŏr kơ ană ƀôn sang, ƀing ih lĕč. Mơ̆ng anai ƀing ih dŏ čar Mi laih. Ƀing ih dŏ čar Mi laih nao pơdjai kơ ƀing ih pơdih laih. Ƀing ih thâo mơ̆. Djai hơdip lĕ, Ơi Adai pơdŏ lĕ yơh, tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Kar hăng hrup ƀing ih nao ƀơi anai. Biă dah anŭn ih nao ƀơi ih lăng arăp tơngan, biă dah lăng tơ anai tơ adih. Arăp tơngan kơ ƀing ih lĕ, Ơi Adai pioh lĕ laih. Abih bang bruă, hrup anŭn mơ̆n mơ̆ng anai, kâo pơtă pô hlơi ñu dŏ huĭ, dŏ klum ban, dŏ mluk gu nanao, dŏ lăm čar Mi, ƀôdah dŏ lăm čar Prăng, dŏ lăm čar Finland, dŏ lăm čar tơpngư ƀing ta wơ̆t hăng čar Thái čar Kur. Tơdah ƀuh tơlơi pơhiăp arăng ôh mĭ ah huĭ nanao rĭm hrơi rĭm mông. Tơma mông anai kâo thâo kâo laĭ brơi kơ ƀing ih. Anai. Kơ plơi Kom. Plơi Kom anai, thâo plơi Kom. Xã Ia Chiă, huyện Ia Grai, tỉnh Gia Lai. Ƀing gơ̆ anai ngă hơget lĕ ƀing gơ̆ ngă. Gơ̆ kơnơ̆ng đaŏ Ơi Adai. Gơ̆ kơnơ̆ng dŏ bơni hơơč kơ Ơi Adai. Laih anŭn abih bang đơ đam lŏn čar anai, tui yua phone sosel, tui yua internet laptop, laih tui yua kơ abih bang máy hơget biă dah anŭn công nghiệp hóa, hiện đại hóa. Samơ̆ ƀing công an tỉnh anai thu hĭ iPhone gơ̆, mă gơ̆ pơ xã laih điều tra taih hĭ gơ̆, anŭn ƀing ih laĭ djơ̆ mơ̆. Kar ƀing ih anai mơ̆ng kia ih kơpĭl. Tui anŭn mơ̆n mông anai, tơdah ƀing ih thâo hluh bruă kơ ană Đêga ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Kâo thâo ƀing ih dŏ čar Mi lĕ ƀing ih wơr bĭt laih. Ƀing ih mă bruă lĕ ha hrơi lĕ 100 đô, 200 đô. Tính prăk Việt Nam 4 triệu. Ƀing ih wơr bĭt laih ană ƀôn sang, ƀing ih ƀlŏr, ƀing ih lĕč đôč lĕ khăp kơ ană ƀôn sang. Samơ̆ thực tế ñu ƀing ih ƀu khăp ôh ană ƀôn sang. Yua kơ lĕ ƀu khăp. Nao mơ̆ng pah tơlơi pơhiăp kơ ih, arăng pơblah hăng tơlơi pơhiăp lĕ ih ăt huĭ mơ̆n. Tui anŭn ih čang lŏn čar. Ih čang pô anai, ih čang pô adih. Lĕ pô adih ngă ƀu giŏng. Lĕ anŭn thun pĭt tơ̆ hmâo lŏn čar. Ih pô ih ƀu ngă ôh. Ƀing ih pô ƀing ih ƀu khăp ôh kơ ană ƀôn sang. Ƀing ih pô ƀing ih ƀlŏr lĕč kơ ană ƀôn sang. Tui anŭn ƀing ih laĭ kơ pô anai pô adih. Pơčăm ih ƀuh mơ̆ mông anai. Sang pô ană čư̆ pơčăm kơ ană plơi, sang ană plơi pơčăm kơ sang pô ană čư̆. Biă dah anŭn wa Y Duen Buôn Dap pơčăm kơ pô anai, wơ̆t hăng wa Ma Čăm pơčăm pô adih. Samơ̆ ƀu djơ̆ ôh anŭn. Yua dah anŭn lĕ tơlơi hưp ham kơ ƀing ta, tơbiă tơlơi hưp ham kơ ƀing ta, tơbiă tơlơi pơdjơ̆. Tơlơi pơdjơ̆, tơlơi anŭn lĕ ƀu djơ̆ mơ̆ng pă ôh, mơ̆ng yang sat, yang sat hrup hăng Yuan. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n ră anai. Ta dŏ huĭ nanao kơ ƀing kơnuk kơna Yuan klin anŭn lĕ. Hă thun pĭn ta hmâo lŏn čar. Hă thun pĭn ta hmâo tơlơi rơngai. Thun pĭn ta hmâo tơlơi rơngai tơlơi đaŏ kơ ƀing ta. Ih ƀuh mơ̆n lăm čar Mi čar Prăng. Tơlơi đaŏ ñu anŭn tự do, biă dah mơnơ̆ng hơget ƀai anŭn đač soh đôč, yua anŭn đôč kơnuk kơna ñu pơgăn anŭn lĕ. Pơ ta anŭn tơlơi đaŏ kơ ƀing ta anŭn hơget lĕ. Yuan mă anih hmua lŏn đang ta dơ̆ng. Yuan pơdjai kơ ta dơ̆ng. Yuan pơrai kơ abih bang glai klô kơ ƀing ta dơ̆ng. Djơ̆ mơ̆n hă, ƀing ih mĭn hă. Tơdah ƀing ih thâo hluh, kâo kiăng pơtă nao pơ ană pô lĕ, biă dah anŭn gơ̆p mơi chia sẻ nao mơ̆ng Facebook. Tơlơi kâo pơhiăp anai. Ƀing ñu lĕ huĭ đơi, yua kơ huĭ lĕ Yuan pơdjai kơ ñu. Samơ̆ tui anŭn mơ̆n kâo laĭ ƀing ih lĕ ƀu djơ̆ mơnuih hiam klă ôh. Ƀing ih sa čô mơnuih mluk. Rơgao tơlơi rơgơi kơ ƀing ih lĕ prăk klŭp mơta. Yua hơget kâo laĭ ră anŭn. Kâo laĭ tui anai. Ƀing ih đuaĭ lĕ čar rơngiao lĕ, ƀing ih dŏ pơhĭn ƀăng čar arăng lĕ, huĭ kơ lĕ. Hlơi lĕ nao mă truh pơ ƀing ih lĕ nao pơdjai kơ ƀing ih lĕ. Tơdah pơdjai quốc tế ñu thâo, ih lĕ công dân ƀing Mi Prăng lĕ, ih công dân Finland lĕ. Tui anŭn ih lĕ đuaĭ mơ̆ng đưm đă đă hlâo, tơdah kâo ƀuăn grŏng anai, tơdah kâo truh pơ čar Mi čar rơngiao anai, kâo ƀu wơr ană ƀôn sang, kâo ƀu wơr ană plơi pla. Samơ̆ mông anai ƀuh mă ană plơi pla anai. Dŏ lăm tơlơi tơnap tap, ƀlŏng rơngot rơngot hning. Laih anŭn ngă lŏm ta, kơ abih bang bruă, laih kiăng rơngai tơlơi đaŏ. Samơ̆ ta tơm pơ čar rơngiao tơm dŏ huĭ nao huĭ rai, huĭ nao huĭ rai, huĭ hơget. Pơ đưm đă đă hlâo ih ƀuh laih. Hlơi kơ ta, hlơi kơ ƀing Yuan klin cộng sản. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n mông anai kâo pơtă nao kơ abih bang pô hlơi dŏ lĕ chia sẻ Facebook lĕ dah, lĕ huĭ. Ih ka ƀuh phung djuai ania kơ ƀing djai dŭm rơbâo rơpăn lăm čar Việt Nam dih. Việt Nam pơdjai ƀing ană Jrai ƀai kơ ƀing ta, laih kiăng mă lŏn tơnah kơ ƀing ta, laih anŭn sang anŏ kơ ƀing ñu ngă tơnap. Hiư̆m pă lĕ ƀing ta pơmĭn. Ta dŏ čar Mi, ta dŏ ak, dŏ ƀơ̆ng tơnŏng huă tơnap, laih ƀơ̆ng añăm bui, ƀơ̆ng añăm mô, laih ƀơ̆ng lŏm ta, kiăng tơman, ƀơ̆ng amăng restaurant, laih anŭn dŏ ƀing gơp ta chia sẻ Facebook lĕ ƀing ta lĕ hil. Ƀing ta pơhuĭ hĭ kơ, tui anŭn kơđi čar ƀing ta, mă bruă anai, ƀuh ƀing ană Yuan Cộng Hòa mă bruă. Dŏ pơpă, ñu tui hiăp lĕ cộng sản soh. Ih ƀuh čar Prăng čar Mi mă bruă. Dŏ pơpă, ñu tui ană hiăp lĕ ƀing ană čar ñu yua kơ ngă bruă ƀu djơ̆ soh. Samơ̆ pơ ƀing ih ră anai lĕ. Anai arăng Yuan iâu dân tộc, đồng bào dân tộc thiểu số. Kơ thiểu số anŭn, kơ dân tộc, lăm kơ dân tộc biă mă mơ̆n. Đuaĭ nao pơ čar Mi yơh, kiaŏ tui kơnuih Jrai dŏ huĭ hyưt. Đuaĭ nao pơ čar Mi yơh, dŏ đĭ rơdêh kuai, pơtueo, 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 pơtueo. Laih anŭn ñum pai, laih ngă tui tơlơi sat muai. Ƀuh, ƀing arăng ngă tui anai tui adih, kiaŏ tui anŭn ta ngă kiaŏ tui kơnuih anŭn mơ̆n. Lăng glaĭ bĕ met wa ayŏng adơi. Tui anŭn lĕ ƀing ta khăp lŏn čar. Anăm ƀing ih hiăp đih hlâo ôh. Laih anŭn dơ̆ng, pô hlơi. Sa čô đah kơmơi, đah rơkơi. Ƀiă ta dŏ lăm čar Mi. Hơget ƀing ih či huĭ. Ƀing ih truh pơ čar Mi čar Prăng, ƀu hmâo kơ ih pô ôh. Tơdah ƀu hmâo bruă hơkrŭ lĕ ƀing ih ƀu truh ôh. Tơdah ƀu hmâo bruă biểu tình ană ơi khua kơ Ksor djă akŏ ñu năm 2001 lĕ 2004. Truh pơ 2008 abih bang anŭn, ƀing ih ƀu hmâo truh ôh. Samơ̆ mông anai ƀing ih wơr hĭ. Laih kơnuih Jrai ƀai kơ ta, laih anŭn mă bruă, laih kiăng ană, kiăng hmâo lŏn čar kơ ta pô. Ƀing ih wơr hĭ kơ abih bang. Tui anŭn mơ̆n mông anai brơi ƀing ih thâo hluh. Tơdah ih hmâo glô lĕ ih khŏm mĭn. Anăm mơ̆ ƀing ih dŏ pơtuah, anăm pơtuah, drơi tơ yŏng, kâo thâo tơ yŏng ih. Ƀiă tah ñu chia sẻ, kiăng đĭ ai tui. Samơ̆ kâo hmư̆ hăng tơ yŏng ih ră ruai ƀu mơak ôh. Yua kơ tui anŭn lĕ, ƀing ih lĕ. Ih dŏ pơ čar Mi lĕ yua ƀơ̆ng tơnŏng ƀơ̆ng tơnap laih. Hmâo prăk čô tung ao tung sôm lĕ ih wơr abih ană ƀôn sang. Ih wơr abih ană plơi pla. Tơ ană plơi pla hiăp bĭt hăng kăn ih lĕ, ih kăn hiăp lơ̆m mơ̆n. Tơ ană plơi pla hmâo tŭ tơlơi tơnap tap, ƀiă tah djai brŭ anŭn. Kâo tŭ lăng ƀing mơnuih ƀing ih anŭn. Kăn khăp lơ̆m mơ̆n. Yua hơget lĕ. Yua kơ ih mĭn lĕ, arăng tơlơi hơdip arăng, kâo tơlơi hơdip kâo. Laih anŭn kâo hmâo prăk lơ̆m ai kâo, arăng hmâo prăk lơ̆m ai arăng. Yua dŭm tơlơi ih pơmĭn anŭn ƀu djơ̆ ôh met wa ayŏng adơi. Ƀing ih anŭn đuaĭ, đuaĭ ƀlŏr, đuaĭ lĕč. Đuaĭ tơlơi hơdip hưp ham, trong pơsah đôč. Hmâo tơlơi ană mă bruă lĕ anŭn thâo khăp kơ ană ƀôn sang ôh. Ƀu djơ̆ mông anai kâo pơhiăp kơ pô hlơi ôh, kâo hiăp abih bang ƀing ih. Yua kơ ƀuh mă ană ƀôn sang kơ ƀing ta ră anai, ih pơmĭn lăng. Gah plơi Ngom huyện ană xã Ia Chia anai, huyện Ia Grai tỉnh Gia Lai anai. Pơ hlơi lĕ, đưm đă ră hlâo adih lĕ ană kiăng ană đaŏ gah klah gah Hội Thánh Tin Lành miền Nam Việt Nam. Lĕ Hội Thánh Thần Tuần Thủy, ƀiă tah Hội Thánh Phúc Âm. Lĕ kiăng kiaŏ tui pul Hội Thánh Tin Lành Đêga kơ ƀing ta. Samơ̆ ră anai ƀing hlơi lĕ. Lĕ ƀuh ană tơlơi tơnap tap kơ ƀing ta anai lĕ. Lĕ ƀu khĭn pơr djơ̆ ôh, ƀu khĭn ngă hơget ôh. Ƀu khĭn thâo hluh kiăng pơhiăp ôh. Yua hơget Mi Prăng ñu tui yua ană computer, yua ñu tui ngă đài truyền hình. Yua hơget ƀing Jrai ƀai kơ ƀing ta dŏ pơ čar Mi, dŏ čar Prăng, dŏ čar Phần Lan. Lĕ ƀu khĭn hiăp lĕ ôh kơnuk kơna Yuan klin, hiư̆m pă ƀing ih mĭn. Djơ̆ mơ̆ hă ƀing ih mĭn tah ƀu djơ̆. Hiam mơ̆n hă tah ƀing ih mĭn ƀu hiam, klă mơ̆ hă ƀing mĭn ƀu klă. Ih pơmĭn brơi kâo. Ta dŏ Việt Nam adih ta huĭ kơ Yuan klin. Ta dŏ lăm kai tơngan. Ih ƀu thâo mơ̆ mông anai. Ƀing Yuan klin dŏ ĕp kơ kâo rŏk plơi pla dŏ kiăng mă kơ kâo, kiăng pơdjai blah kâo, kâo ih thâo mơ̆. Ƀing công an huyện Chư Sê, ƀing công an huyện Phú Thiện, ƀing công an huyện Ayun Pa, Krông Pa, hơnai tơklăk hyu ĕp kâo. Ñu kiăng mă kâo laih anŭn pơdjai kâo, blah kâo kâo. Samơ̆ bơ ƀing ih dŏ čar Mi lĕ, ƀing ih dŏ klă kluč sum păn. Kuă kuĭč, weng tơŭt, weng tơkai, weng bơnai ƀing ih. Laih anŭn dŏ đĭ teh krua ƀing ih. Hơget tơlơi tŭ yua ơi kơ ba nao kơ ih pơ nao čar Mi čar Prăng lĕ? Hơget tơlơi pơhrăm kơ ƀing ih dŏ čar Mi čar Prăng lĕ? Tơl mơ̆ng ƀing ih ƀu lăng glaĭ ană ƀôn sang, tơl mơ̆ng ih dŏ huĭ nanao lĕ. Ƀing ih đuaĭ anŭn lĕ hơkrŭ anŭn, hơkrŭ ƀlŏr. Ƀing ih đuaĭ lĕ anŭn kiăng nao tui pơkren ƀôn sang anŭn, ƀu hmâo. Ƀing ih hiăp ča, hiăp čăt kơ ană ƀôn sang hmâo. Samơ̆ ih ban tơlơi rơnŭk rơnua kơ ană ƀôn sang lĕ hmâo. Ih kơnơ̆ng klah kơnuh pha djuai lĕ, ih kơnơ̆ng kiăng Yuan prai kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta đôč. Yua hơget kâo hiăp ră anai? Ih ƀuh, tơdah ƀing gơp ta chia sẻ nao kênh kâo nao pơ YouTube pơ anai pơ adih. Tơma lĕ huĭ, lĕ huĭ arăng pơdjai, huĭ Yuan pơdjai. Tơlơi djai anŭn, kâo laĭ laih. Abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta lĕ ta huĭ tơlơi soh tơl mă ta đaŏ kơ Ơi Adai. Hrup anŭn mơ̆n kơnuk kơna Yuan klin kơ huĭ kơ ƀing ta. Ñu huĭ tơlơi soh kơ ñu ngă. Ta pơdah tơlơi soh ñu, ô, ñu yua ĕp taih ta. Ih ƀuh mơ̆. Samơ̆ ƀing ih tơl lĕ đŏk boh hră Ơi Adai lĕ jơnum rĭm hrơi, rĭm klăm, Ơi Adai kơkĭt, Ơi Adai kiăng ñu ƀing ih kiăng nao ngă kông jơlan. Ră ruai tơlơi phrâo hiam anai. Laih anŭn thâo lăng glaĭ ană ƀôn sang khăp kơ ană plơi pla anai, khăp kơ phung djuai ania, khăp kơ phung djru đaŏ anai. Tui anŭn, hră Ơi Adai ñu pơtô brơi kơ ƀing ta. Laih khăp kơ mơnuih iâu gah anai, hrup ta khăp ta pô anai. Laih anŭn hmâo dram gơnam, laih thâo pơyơr anai. Thâo brơi ƀing mơnuih ren wo, čô kăng, laih anŭn thâo pap kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta, hlơi ñu tŭ tơlơi tap tap, ƀiă tah ƀlŏng pơngŏt anai, rơngot hning tuăm wă anai. Hơhăn. Tui mơ̆ng hră Ơi Adai ñu pơtô kâo anŭn, kâo ƀu thâo hră Ơi Adai ƀing ih, tơlơi ƀing ih tơlơi đaŏ, ƀing ih tơlơi đaŏ hơget hă? Tơlơi đaŏ anŭn yang sat hă, tơlơi đaŏ yang hiam hă? Anŭn kâo ƀu thâo tah. Yua tui mông anai, tui kâo ƀuh, tơlơi rơngot hning biă mă. Truh kơ ană plơi Ngom, xã Ia Chế, huyện Ia Grai, tỉnh Gia Lai, brơi ƀing ta. Tơdah ƀing ih hmư̆ Facebook anai, ƀah hmư̆ hăng đa channel kâo anai, ih tui chia sẻ, chia sẻ abih bang kâo kiăng, ƀu djơ̆ kơnơ̆ng kơnuk kơna Yuan klin ôh hmư̆, kâo kiăng abih bang đơ đam lŏn čar. Anŭn tơlơi pơhiăp kâo mông anai kâo hiăp. Kâo ƀu huĭ tơ̆ng ta kâo nao lăn djai ơ. Ƀiă tah kâo glaĭ ăt djai, kâo nao pă ăt djai mơ̆n, abih bang Ơi Adai jao brơi ră anai anŭn. Mơnơ̆ng hơget kâo dưi ngă ƀơi lŏn tơnah. Mơnơ̆ng hơget kâo dưi hiăp brơi kơ ƀing ta, kâo hiăp yơh. Kâo ƀu huĭ tơ̆ng ta. Yua hơget lĕ, amĭ ama kâo djai laih. Ơi yă kâo abih Yuan pơdjai laih. Đưm đă tih met nong kâo ngă than Cộng hòa, ngă than Việt Minh, amĭ kâo kui pơphao Việt Minh, samơ̆ lŏn tơnah kâo ƀing ñu mă mơ̆n. Hrup anŭn mơ̆n mông anai, pah kâo hiăp lĕ kâo hiăp yơh. Pah kâo hiăp lĕ ƀu hmâo mơnuih pơkăn ôh. Pah kâo lĕ ƀut hiăp lĕ ƀu hmâo mơnuih pơpŏk brơi kâo. Ơi Adai pơtă kơ kâo hrup anŭn, samơ̆ mông anai kâo ƀu thâo tơlơi hơdip kơ ƀing ih. Tơlơi hơdip ƀing ih kiăng pơdrŏng sah đôč. Samơ̆ tơlơi khăp kơ ană ƀôn sang, huĭ mơnuih ñu khăp kơ ană ƀôn sang. Tơma kâo ƀuh dŏ lu mơnuih dŏ lăm čar Thái, dŏ huĭ hyưt đôč. Huĭ lĕ Yuan rai pơdjai kơ ƀing ñu. Huĭ lĕ tui anai tui adih. Samơ̆ Yuan dŏ taih mơai ñu pơ adih. Kơnuk kơna Yuan klin cộng sản dŏ taih mơai ƀing kơnung djuai ñu pơ Việt Nam adih. Ñu dŏ huĭ mơ̆n. Yua kơ lĕ đuaĭ anŭn kiăng ĕp tơlơi pơdrŏng sah đôč, ƀu hmâo đuaĭ hăng tơlơi khăp pap. Laih ƀu kiăng đuaĭ hăng ană tơlơi rơngai kơ ană ƀôn sang, kiăng ban tơlơi hiam klă kơ ană ƀôn sang. Ô. Đuaĭ kiăng pơdrŏng sah, đuaĭ kiăng blơi teh krua, blơi sang, blơi mah. Tơdah kâo tui ơi kơ Ksor hlâo adih kâo ƀu kiăng ƀing ană Jrai ƀai kơ ƀing ta đuaĭ. Yua kơ lĕ đuaĭ, đuaĭ tơlơi ƀlŏr lĕ, anai, truh pơ čar pơ Mi anŭn, čar Prăng anŭn. Pơ-eh glaĭ yơh. Hlơi mơi thâo, ơi kơ Ksor. Mơi thâo pơ anai, thâo pơ adih đôč. Ƀuh mơ̆. Đưm đă ră hlâo adih phara, hơnai anai pă. Rơngiă ơi kơ Ksor. Ƀiă tah anai laih. Anŭn lĕ čom hmâo tơlơi dưi, čom hmâo tơlơi dưi, čom hmâo tơlơi dưi, čom hmâo tơlơi dưi. Wơ̆t abih bang ƀing ta hrup anŭn mơ̆n mông anai. Ta đuaĭ anŭn anai. Ta đuaĭ laih mơ̆ng čar Việt Nam anai. Mơ̆ng hră Ơi Adai čih laih lah. Anăm păt glaĭ tơ̆ng tah. Kơ mô tô laih anŭn anai. Ih đĭ laih hăng phung sang, ih anăm trŭn mă ao tơ̆ng tah. Hơget tơlơi pơyom kơ ƀing ta hrăm. Wơ̆t hăng anŭn ñu hmâo ră ruai bơnai ơi Lot. Đuaĭ mơ̆ng anih anŏk anŭn Sôđôm Gômôrơ anăm lăng glaĭ tơ̆ng tah. Lăng glaĭ anŭn jing ñu ih hmâo tơlơi truh. Anŭn lĕ bơnai ơi Lot kiăng pơtao hră. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n mông anai. Lu mơnuih ană ƀôn sang kơ ƀing ta nao pơ čar Kur kiăng đuaĭ glaĭ pơ čar Việt Nam. Nao pơ čar Thái kiăng đuaĭ glaĭ pơ čar Việt Nam. Nao pơ čar Mi kiăng đuaĭ glaĭ pơ čar Việt Nam. Ƀing ta đuaĭ anŭn kar hăng wa mă prin lĕ đuaĭ pơsưn. Đuaĭ ƀlŏr. Đuaĭ lĕč. Đuaĭ kiăng hưp ham. Kơnh ta lĕ anŭn, lui kơnh ta lĕ, lui kơ Yuan anai, tui Yuan tơ čô tơ. Anŭn bai ba blet. Kâo klah hla tơ ñu thâo mơ̆n lah. Samơ̆ pơ ƀing ta ră anai. Ƀing ta ƀu thâo hluh. Ƀing gơ̆p ta dŏ pơ Việt Nam tih anai Yuan klin cộng sản công an taih nao. Mă nao điện thoại thu nao. Mơ̆n hră pơar tơlơi tuh ƀing ta. Pơ ta lĕ. Ƀu khĭn lĕ mơ̆n. Hiăp hơget hiăp sa hiăp dua ƀu khĭn ôh, huĭ arăng tơ anai tih ƀlŏr. Mă bruă ƀlŏr, kâo ƀuh mă bruă ƀlŏr, hmâo mă bruă sĭt ôh. Laih anŭn dŭm tơlơi ta ngă, ƀlŏr sosel rĕč, ƀu hmâo tơlơi biă ôh. Lĕ ta khăp lŏn čar, lĕ ta khăp phung djuai ania, wơ̆t hăng mông anai, ƀing arăng mă bruă meo jŭ meo kŏ. Đa ngă thông dịch. Ƀuh lĕ ƀing kơnuk kơna, ƀing Yuan lĕ anŭn tơ anai, tơ anai, ô, ƀing ta lăng lăng tuă tơlơi soh ƀing ta. Tơdah kâo hiăp anai ñu lĕ ƀlŏr. Ôkê, ƀlŏr hơget. Kâo hmâo huă sui mĭ ma ñu, kâo ƀu thâo ƀlŏr ôh. Hơget lĕ kâo pơhiăp, kâo pơhiăp yơh, kâo hmâo huĭ pô lĕ ôh. Pă kâo nao lĕ kâo nao yơh. Mă ƀing Cộng hòa thuê mơnuih pơdjai kâo tơ mơ̆n. Ƀiădah lĕ kâo dŏ lăm UN lĕ, kâo dŏ lăm kai tơngan UN lĕ, kâo ƀu huĭ ôh ta. Tơdah djai lĕ, hiư̆m kâo či ngă. Ơi Adai, kâo kơnang kơ Ơi Adai tih. Ƀing cộng sản thuê ƀing arăng pơdjai kâo tơ mơ̆n. Yua dah hơget lĕ, kâo nao mơ̆ng đŭt. Yua tơlơi anŭn mơ̆n, hăng tơlơi rơngai kơ ƀing ta, ta tơm čang ôh, mơ̆ng ôh tơlơi rơngai. Yua tơlơi rơngai kơ ƀing ta anŭn. Ƀing Jrai ƀai ta kơpĭl lĕ. Hlâo tih anai hơget ñu ƀơ̆ng mơ̆ng kia, mơ̆ng kia bui hă, ƀôdah mơ̆ng kia mô. Tơdah mơ̆ng kia mô anŭn kâo lăng anŭn, ñu plai biă. Mơ̆ng kia bui anŭn, ñu kơpĭl biă. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n. Pơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta dŏ pơ čar Việt Nam tih. Dŏ lu tơlơi arăng tŭ juă, ngă sat Yuan klin tŭ ngă sat. Pơ lĕ ta pơ anai. Pơ lĕ ta pơ čar Mi. Pơ lĕ ta čar Prăng, čar Finland. Ƀu hmâo thâo khăp kơ ană ƀôn sang ôh. Dŏ kơnơ̆ng pơsua khua. Čô lĕ čô, čô lĕ čô. Thâo mơ̆ hă anai. Tơjuh păn čô khua đĭ lĕ. Čô lĕ čô khua, čô lĕ čô khua, čô lĕ čô khua. Kiăng nao hlă pơ kai čơdrông, hlă ƀơi kai čơdrông. Tơ păn pŏk hlă kơ, năm pŏk hlă kơ, djơ̆ mơ̆ ƀing ta pơmĭn. Tơ mă lĕ ƀing ta djơ̆, čô pơal čô, čô pơal čô, čô lĕ čô ƀu djơ̆, čô lĕ čô ƀu djơ̆. Tơdah lĕ anŭn, ơi hô anŭn mă bruă hrup hăng ta anŭn, hmâo mơ̆n lŏn čar, tơdah anŭn tui mơ̆n blah ană pô anai pơtih. Pơ lĕ ta ră anai. Ta lĕ anŭn, ta lĕ đaŏ Ơi Adai. Samơ̆ đaŏ Ơi Adai anŭn, ƀu djơ̆ đaŏ Ơi Adai sĭt tŭk tơ lăng ƀing gơ̆p ta. Ih ƀuh ƀing gơ̆p ta pioh kơyâo pơkăl. Lui yơh, tep kơyâo pơkăl Ơi Adai dŏ tŏng hrŏm hơbĭt kơ ƀing ta. Tep kơyâo pơkăl, pioh gah rơngiao. Pioh gah rơngiao anŭn, pô măng pha, pô pha, klŭp pha, klŭp kơ huĭ Ơi Adai. Ơi Adai dŏ tŏng hrŏm hơbĭt kơ ƀing ta. Ơi Adai khăp kơ ƀing ta, samơ̆ ta ƀu khăp kơ ñu. Leh tơlơi jơnum đa jơnum, jơnum ča jơnum ča. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi. Mông anai kâo kiăng pơlaĭ brơi pơthâo brơi kơ ƀing ta. Leh anŭn tơlơi dŏ truh kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta, djăp anih anŏ. Samơ̆ pơ lĕ ƀing Jrai krŭ kơ ƀing ta, ƀing Đêga krŭ kơ ƀing ta. Pơ pơsua ngă khua. Tơ anŭn mơ̆n djơ̆ mă ƀing ta pơmĭn. Tơdah ƀing ih hil kơ tơ mơ̆n, ƀing ih thuê mơnuih pơdjai kơ tơ mơ̆n. Mơ̆ng ai bruă ƀing ih. Yua ƀing ih khăp kơ ană, ƀu djơ̆ khăp kơ ană phung djuai ania ƀing ta, ƀing ih khăp kơ Yuan klin, Yuan anŭn. Ih hăng kiăng ngă lum anai. Kar kâo laĭ anŭn, Yuan pŏk brơi pha kơ ih pô anŭn, krŭk lŏn ia pah, lui yơh bruă kơ ƀing ta. Hrup anŭn mơ̆n lah ră anai lah. Tŭm ƀing đuaĭ pơ čar Thái, đuaĭ čar Kur anŭn, ană sĭt, ană ƀlŏr, ană kơnơ̆ng puih ƀơ̆ng, leh mă bruă kơ ñu anai. Tơ anŭn met wa mông anai, kâo bơni kơ abih bang ƀing ih mă krăp lăng. Tơdah ih djơ̆ lăm tai pruan ƀing ih anŭn, brơi ƀing ih chia sẻ, leh anŭn comment, like, leh anŭn dơ̆ng subscribe hă. Yua tơdah ih kiăng hmư̆ tơlơi pơhiăp kâo anăp anăp. Leh anŭn mông anai, hơ̆k mơak mơ̆ng hrơi anai truh kơ abih bang met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng.